appreciate your mother a santse a tshela. Tlhokomela motsadi yo a santse a tshela. Mo rate a santse a tshela. Ba tle ba bue ba re, you don't know what you've got until you lose it. Ha o itse se o se tshwereng go fitlhella se go latlhegelela. Motho o montle ke batla go ga kere go bana ba le bantsi ba ileng gore gompieno jaana ba pateletsega ke go dira dilo dingwe ka lebaka la gore batho ba ba tshotseng ba ba bolelela gore ba tla ba support-a ba fetogile go nna batho ba ileng gore ba ba dirisa mo matlong. Ke go ga sena ka lebaka la gore go na le bana ba ileng gore ba tletse le naga ga bana batsadi. Ke go ga sena motho montle ka lebaka la gore go na le bana ba ileng gore ba ineile banna ba golo, go na le bana ba ileng gore ba ineile basedi ba golo fela ka lebaka la gore ga bana batsadi. Ke go bolelela motho montle ke gore ke re ga gona motho o tlong go rata mo lehatsheng go feta mme ya go tsetse, mme ya go anyisitseng, ya go fileletsele. Yaanong motho montle, appreciate your mother. Rata motsadi yo. Ka nako dingwe re a ba jaja, ka nako dingwe re ba lebelela ko tlase bana bao, mme hela ka lebaka la batsadi ba ileng gore ba ile ba ba tsaya ba ikana mo pele ga setšhaba gore re tla ba tlhokomela. Gompieno yana e fetogile di-monster mo go bone, ba ba sotlha ka lebaka la gore bana batsadi. Ngwana a feletsa a batle go ipolaya fela ka lebaka la gore o gopola motsadi kwa go betseng ko teng. Ra tle re ba bone bana ba le bantsi ba mongwe a re e ka re mme ka ba tshela. O se ka ba ipatla go iphitlhela le wena o bua mafoko a reng e ka re mme ka ba tshela. Mo rate a santse a tshela, mo respect a santse a tshela, a nya go le gontsi mo go ena a santse a tshela, ithute go le gontsi mo go ena a santse a tshela. E se ka re ka moso le wena o bua mafoko a reng I wish my mother was here. Ha re ba phoso batho bao, mme ke batla go ga ke re appreciate your mother. Se ka re ka moso wa utlwa botlhoko thata, e go mo gopola o tsholole dikeledi, e go mo gopola o batle go ipolaya fela ka lebaka la gore ga wa ka wa mo appreciate, fela ka lebaka la gore o ile wa mo nyatsa santse a tshela, fela ka lebaka la gore ka nako ena santse a tshela ga wa ka wa batla go nna le lerato mo go ene, ga wa ka wa mo reetsa, ga wa ka wa mo fa tsebe. Yaanong motho montle ke go bolelele ke gore ke re do appreciate your mother a santse a tshela. Ke go leboga.